Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 7 a neu 24 pan 30na ciang ahi hi. Tua i sim Lai Siangthote i et ciangin tuni a i sim Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah tuiphumpa John pen man taktak hi ci-in ah teci a panna thu i mu hi. Nung nipi a i sim Lai Siangtho i et ciangin ah tuiphumpa John in ah amah pen thong sungah om in, tua laitakin ah a nungzuite in ah Topa Jesu a muh ding deih ahih manin ah a nungzuite kiangah, Topa Jesu kiangah va pai unla, nang pen kote kong ngaklahpa uh, ka lametpa uh na hi hiam ci-in ah va dong un. A dang ngak lai ding ka hi uh hiam ci-in ah va dong un ci-in ah sawl hi. Tua bang a sawlna pen tuiphumpa John in ah Topa Jesu a um lo hi lo in ah, Topa Jesu tung pan ah a zak ding thute zasak nuam ahih manin ah ama nungzuite a sawl ahi hi. Tua bang a sawl ciangin ah a nungzuite in ah Topa Jesu pen a mit tawh mu, ama thugente a bil tawh za ahih manin teci a pang thei hi ci. Tua ahih manin ah a nungzuite in ah Topa Jesu a muh theih nadingin ah John in ah Topa Jesu kiang a nungzuite a paisakna. Tuni a i sim Lai Siangtho leuleu ciangin ah Topa Jesu in ah tuiphumpa John pen man taktak hi ci-in ah mite mai-ah teci a panna thu i mu leuleu hi. Amah in bang ci hiam cih leh, tua amah kiangah a pai John i nungzuite a ciah khit ciangin ah mipite mai-ah thu dong hi. Note in ah bang hangin gamlakah pai na hi uh hiam? Huih mutna hang tawh pumpeng a kihuangte a en dingah a pai na hi uh hiam? Ahih kei leh puan hoih a silh mite a mu nuamah pai na hi uh hiam? Tua bang hi leh kumpi inn ah om hi ci hi. Ahi zongin ah amaute a paina inn ah Pasian thu a deih, Pasian thu lunggulh a pai ahihna thu amaute a gen ciangin ah Topa hi mah hi. Pasian thu an duh tui duh a pai, tua lai-ah a thu ngaite, tuiphumna a ngah, John i thugenna a zak khit ciangin ah tuiphumna a ngahte i a ngahna pen man hi ci-in ah thauhkhan hi. Tua man hi ci-in ah teci panpih ahih manin, hih mipa pen Pa Pasian i a sawl kamtaipa hi mah hi. Lai Siangtho sungah hih bangin gen hi. Nangma mai-ah na kamtai ding, lam a sialkhol ding ka sawl ding hi ci hi. Tua pa pen hih pa hi. Amah in ah Lai Siangtho sungah kigenna thu a mansian piah kik a, Lai Siangtho sungah bangci kigen hiam cih leh, tua pa in ah numei sung pan a a piang mi khempeuh lak panin a lian pen hi ci. Ahi zongin ah vantunga om vantung mite a neu pen sangin ah neu zaw hi ci-in ah John phatna thu na pia hi. Topa Jesu in ah tua mipa pen hih pa hi ci-in ah mite tungah a hilhna ahi hi. Bang hang hiam cih leh, tua laitaka a um a pai, ama thu a ngai mi tampi a paite lak panin ah a um lo zong Farisee-te le Sadducee-te pawlkhat om ahih manin tuate kiangah hih pa man hi, um un ci-in ah teci a lahna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni hih thute i et ciangin tuiphumpa John in ah Topa Jesu i hoihna phatnate a mu dingin a nungzuipite a sawl mah bangin Topa Jesu in zong kei mai-a kamtai a pai hih pa pen man hi. Pasian i a sawl mah hi. Ka Pa in amah a sawl hi. Tua ahih manin ah numei sung pan a piang leitung mi khempeuh lak pan amah a lian pen hi ci-in ah thauhkhan hi mite mai-ah. Tua ahih manin tuiphumpa John i a hamphatnate i et leuleu ciangin a nuntakna mahmah ah a etteh huaizia, amah pen pumpi kidekna nei, gamlakah kauphe ne, khuaizu ne, pumpi kidekna nei in tua kauphe le khuaizu tawh nungta in ah tua bangin ah om a, Pasian thu a tangko nadingin ah a kigingkholsa in ah pumpi kidekna a neih khit phitphet ciangin ah lungdamna thu, Topa Jesu pai nading thu a tangko lam a sialpa ahi hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu mahmah hong pai ciangin ah amah in tuisawpna, tuiphumna a pia pa. Tua ahih manin ah kamsang dang khempeuh in Topa Jesu mukha lo hi. Ahi zongin ah amah in ah Topa Jesu pen a mit tawh mukha, tuiphumna, tuisawpna pia kha hi, amah i hamphatna. Tua khit ciang a nungzuite zongin ah a muh dingin ah tua bangin ah a va hilhcian pa ahih manin ah amah pen leitung mite khempeuh lak panin ah a lian pen hi ci-in ah Topa Jesu in ah na phat hi. Pa Pasian in zong tua bangin ah na genkhol hi, amah i pianzia ding. Ahi zongin ah vantung mite sung pan a neu pen khat sangin neu zaw hi na ci sese hi. Tua pen bang hanga a ci ahi hiam cih leh, amah pen kamsangpa bek hi inah, amah sangah a lianzaw khat om hi. Tua amah i hih theih loh om lai hi. Tua pa pen kei hing cih pen Topa Jesu in mite lakah a lahna ahi hi. Tua maninah tuiphumpa John i a piak tuisawpna inah kisikkikna bek hi pan hi. Gupkhiatna ngah nai lo. Tua manin tua gupkhiatna pia ding pa thu aman a tangko hi ta hi pan hi. Tua maninah vantunga om vantung mite sang a neu pen sanginah amah neu zaw hi a cihna tua hi. Tuiphumpa John i a piak bek inah kicing zo lo. Amah bek tawh kicing zo lo. Amah tungah khat om hi. Tua pa inah a kicinsak ciangin tua khempeuh kicing pan ding hi cih zong a lahkholhna hi hi. Tua maninah tuninah Topa Jesu inah amah i a sep ding zia, amah i a tangko pa pen kei hi. Tu inah amah sanginah a lianzaw prophet khat eite lakah, note lakah om hi a cihna tua hi. Tua maninah tuiphumpa John inah Topa Jesu pai nading genkhol, tua pa a genna pen Topa Jesu in man mah hi ci-in teci pang. Ahi zongin amah pen leitung mite lak pan a lian pen hi mah taleh vantung mite lak paninah a neu pen sang neu zaw a cihna tua hi a, Topa Jesu hong pai lo hileh, amah om lo hileh eite upna a mawkna ahihna thu zong Topa Jesu inah tuni Lai Siangtho sungah teci hong pang ahi hi. Tua maninah amah mah hong pai cianginah John i a gen a tangko thute a kicing pan ahihna thu hong theisak hi. Tua maninah tuninah Topa Jesu hong pai takpi manin eite in i zakkholh, i theihkholh thute pen tuninah Topa Jesu hong pai ciangin leitungah a kicing ahihna thu phawkinah tua hong pai Topa Jesu pen tuiphumpa John inah itna tawh upna tawh a san mah bang eite in zong upna tawh itna tawh san ni. Amah i san theih nadingin i kipuahphat kul a, mawhna kisikkiknate i neih kul a, pumpi kideknate i neih kul a, lungsim hoih lungsim pha i neih kul a, upna picing i neih kul hi. Tua teng i neih khit cianginah tua hong pai Topa Jesu dawn thei pan ding hi hang. Tua Topa Jesu hong pai cianginah na khempeuh kicing pan ding hi cih phawkinah tuinah hong suak ding naungek Jesu, Topa Jesu i lungtang sungah a dawn zote i hih zawh nang hanciam ni. Topa i zawh nanginah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.